Kääbuspintser. Seda väikest tegelast peetakse kõigist tõugudest üheks kõige energilisemaks. Tema õrn loomus ja tegus meel on küllatki terjerlikud, mis tõttu võivad kerge põikpäisus ja iseseisev mõttemuster teadjamaid koeraarmastajaid ehk veidi üllatada. Oma pere hoiab ta jäägitult, samuti armastab ta lastega mängida. Või miks mitte ka täiskasvanutega. Tegelikult tahaks ta lihtsalt mängida, ükskõik kellega. Muusias, ta ei saa ilma selleta. Ta vajab korraliku mängutuuri vähemalt 2 korda päevas. Külma kliimata ei armasta ning teda tuleb selle eest kaitsta. Või vähemalt tuleb kääbuspintserit niigi palju soojas hoida, et tal oleks mugav. Karvahoolduse mõttes on ta äärmiselt lihtne klient. Seda on vaja harjata vaid vahel harva. Kuigi ta on niivõrd väike vennike, on koduvalvurina tema oskused muljet avaldavad. Ent kui olukord nõuab kaitsmist, siis selle jätaks ta parema meelega sinu hoolde. Ta redutaks nõnda kaua peidus, kuni sina olukorra oled ära lahendanud. Huvitav teada, see tõug ei sobi inimesele, kes tahab koera terveks päevaks koju jätta. Küll aga meeldib talle tohutult koos oma peremehega autos reisida. Kääbuspintser, oma peremeest jäägitult jumaldav energiapall.